Nyob zoo lawm, hnub no ces yog ib hnub uas muaj kev zoo siab thiab kuj muaj qhov tu tu siab thiab os. Tam sim no ces wb tab tom mus yuav nrhiav lub mos tau xais rau kuv na, rau qhov wb muaj ib lub xwb ces tej thaum nws caij mus hauj lwm ces kuv tsis tau mos tau caij li os. Es nej caum saib mus seb wb mus yuav lub zoo li cas. No mas tsheb coob kawg nkaus li os, rau qhov nws yog ntawm tab laj ces thiaj coob coob na yom. No ces twb yuav txog, lub neej txom nyem mas lawv, kuv xav tias yog leej twg tau tau txoj kev txom nyem no ces nws yuav nkag siab os. Tus es tsis yog tus yuav lub tshiab, tus yuav lub qub qub lawm. Nej puas paub tias yus ib txwm loj hnov los no yus tsis tau tau ib lub tsheb dua li mas yus tau lub qub xwb los yus zoo siab kawg li os. No ces wb twb yuav txog los, ces kuv lub tsheb ces lawv, nej txhob xav li cas, vim rau qhov kuv yeej muab txais yuav lub no xwb na, no los kim kawg li os. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus.